Раҫҫейре чи нумай вулакан шкул ачи конкурса пӗтӗмлетнӗ. Чӑваш Республикинчи Канаш районӗнче пурӑнакан сакӑр ҫулти Евгения Михайлова пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Конкурса ҫӗршыври кашни ача-пӑча библиотеки хутшӑннӑ. Кӑҫал ӑна литература ҫулталӑкне халалланӑ. Евгения Михайлова Канаш хулинчи тӑххӑрмӗш шкулта вӗренет. Иккӗмӗш класа ҫеҫ куҫнӑ пулин те вулама питӗ ӑста вӑл. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче вӑл 472 кӗнеке вуласа тухма пултарнӑ. Венера Говорохина класс ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, Женя хӑй вуланисӗр пуҫне тантӑшӗсене те ку енӗпе хавхалантарса хӑй хыҫҫӑн ертсе пырать. Ҫавна май ыттисем те унран юласшӑн мар. Женя Михайлова вӑл шкула киличченех кӗнеке вулама пуҫланӑ паллах. Килте ашшӗ-амӑшӗсем кӗнеке вулама вӗрентнӗ ӗнтӗ ӑна, вӗсем интереслентерсе янӑ. Шкулти библиотекӑна та питӗ час-часах ҫӳрет вӑл, вырӑсла та вулать, чӑвашла та вулакан хӗрача вӑл. Уроксенче те питӗ чи чаплӑ вулакан хӗрача вӑл пирӗн шкулта. Людмила Ивановна каланӑ тӑрӑх, ача кӗнеке вуласси нумай чухне ашшӗ-амӑшӗнчен, ҫемьерен килет. Пӗчӗккисем чи малтанах вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшаҫҫӗ-ҫке. Ҫапах ку шкулта ачасене вулама вӗрентессишӗн нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Урокра та эпир кӗнекесем чылай вулатпӑр. Программа ыйтакан кӗнекесене кӑна мар, библиотекӑра унта кӗнекесем питӗ нумай. Тӗрлӗ кӗнекесем вулатпӑр. Юмахсем, чи пӗчӗккисемпе, паллах, юмахсенчен пуҫлатпӑр ӗнтӗ вулама. Юмахӗсем илемлӗ вуласа парсан, юмахӗсене сӑна сасса ылмаштарса, выляса вуласа парсассӑн ачасем вӗсем ҫӑвар карсах итлеҫҫӗ. Ҫавӑн пек вуласа пама тӑрӑшатпӑр ачасене, вӗсем хӑйсем те кайса вуласшӑн. Женя уроксем вӗҫленсен киле кайма васкамасть. Вӑхӑт пуррипе усӑ курса тӳрех хулари ача-пӑча библиотекине ҫул хывать. Библиотекарьсем ӑна палласа ҫитнӗ ӗнтӗ, вулав билетне тӳрех шыраса тупаҫҫӗ. Женя халӗ хулӑн кӗнекесене суйлама тытӑннӑ ӗнтӗ. Чи юратнисем уншӑн – юмахсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.